Skangther le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima are khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kamo se, abo le tma sing khe Raja Solomon ni ksung kautma se. Raja Solomon ni thangmung ni kautma rao no sakhouh khnarima se. Are mi tini kautma bari nangthouhmo se chung Raja Solomon ni thangmung no chung nai ye snuhma rao gbangma tong ou. Are mi nang no ang kaba ou yaphang chiyom chudo thoh ri ye phola ni khunju bai ya khe bkha ni doka phiou ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, Raja Solomon ni bini kautma no sani skang wo Bible kautang keha pore mchumo tong ou. Abo kautang no pore se, bini story ni kautma no sanarima chung khe na. Tuimung Risnamo bsung 37 ni tang 17. Abo raja sasaoh ni panda wo hih gbang ma la ya ong nai, are ya sing khe bini bkha pheh ye thanng wanou. Akhe bini sasaoh ni khe ye rangzag ruhphai no gbangma khe ta rung thou. Nai di, bo kautma Kchusoyang Isor Israel jati rao no samo se. Bo kautma sa tong phuh le Israel jati rao raja se kroi khou. Akhe raja rao bo panda kaukti rimo rao chung nuh ou. Raja ongnai rao le, brao le hih gbangma khe ma la nai ya. Akhe sasaoh ni bo panda wo rangzag ruhphai pho ma rung nai ya. Are ong ye Kchusoyang Isor tai se yaphang ching yo raja rao no kaukti rimo tong ou. Bo kautang no chung uaingsouh na. Solomon ni thangmung no chung uaingsouhma chung khe na. Raja Solomon ni kautma no san tha sing khe, Raja Solomon le Israel jati rao ni ksungthamma raja se. Akhe paithohmo rapha raja se bung le. Israel jati manang ni khe ye, ha brao baro panji khe ye, ongnai rao ni raja ni thing yo paithohmo raja se. Akhe ksungthamma raja se. Poila raja chá ni khe bo raja Saul, abo pai khe raja Dayud, Dayud pai khe se bo raja Solomon chá ou. Akhe bung le paithohmo raja se. Abo ni yakgu khe le Israel jati rao brao baro panji, kphaoh noi khe se kaohlai thanng ou. Dayud bai akhe Betseba ni maimo bsa raja Solomon se. Akhe raja Solomon le bung thang tongsa wo bung gbangma broi soinang ou, abo ni bsing yo chung Bible wo nuhkhouhmo khe poto rangzag phrungnaiha, akhe mti kautma pho bung gbangma soisingmo ma chung nuh ou. Akhe bung raja chánaimo borsi khe bo borsi 20 se. Akhe raja Solomon bung raja ongmo, bung phuh nching yo borsi nching yo ong sing khe, chung Bible wo nuhkhouhmo le bung chrai steh phuh nching yo se bung raja chámo ma chung Bible ni deing yo chung nuhkhouh ou. Borsi le bsa chung Bible ni deing yo chung nuhkhouh ya, arpho, borsi steh phuh nching yo, chrai phuh nching yo raja chámo khe chung Bible pore khe chung mai ou. Akhe bung raja chámo bini aroi rao, bung raja ha tuimo ni bini aroi rao le spo spo hing sing khe, Euphrates toima nching Philistia ni ha wo akhe Aigupta ha ni aroi krungri ye joto raja ha tongmo ni bagra ong ye tui ou. Akhe bung ha tui phuh wo, bangma brouh rao bung no tuima, tuimo ma chung Bible pore khe chung mai ou. Tax ri ou. Khakchang ye khaphuh ye bung no tax ri ou. Akhe taoh le chung salaigra na, Kchusoyang Isor bai khe ye raja Solomon malaimo ni kautma. Gibeon wo bung mungdali ri thanng phuh wo, chrai phuh sei, bung Gibeon no bung mungdali ri thanng ou. Hathái kchu wo thanng ye, saokle bung mungdali ri thanng ou. Aro thanng phuh se imang deing yo Kchusoyang Isor bai khe raja Solomon malai ou. Arphuh Kchusoyang Isor bai khe raja Solomon no kau ri ou. Nung kma saimchu, nung kma lamchu, nung saing di, ang no ri nai. Are ye Kchusoyang Isor bai khe ye raja Solomon no kau ri ou. Raja Solomon steh phuh ni kautma se bo. Bung raja le ong ha, arphuh bung steh se, chrai se. Arphuh wo raja Solomon Kchusoyang Isor no saingmo le tmai sing khe, chung Bible pore khe chung mai ou. Bung le sai ou, bichi rungma bai sing rungma no se bung le sai ou. Bo Israel jati rao, nini bsa rao no ang tui nai, kaham bai hamya no ang skaohmai nai, ang le phaing kroi. Ang raja ong ye brao no tuidouh naima, ang sing rungma se nang ou, bichi rungma se nang ou. Are mi ang le mungha pho saing ya. Bo nini bsa bo Israel rao no tuidouhnai ni panda wo, kaham bai hamya no skaoh ye tuidouhnai ni panda wo, nung ang no sing rungma se ri di, bichi rungma se ri di. Are hing ye Raja Solomon Kchusoyang Isor no saing ou. Bodei khe ye bung saingmo no Kchusoyang Isor bari khakchang ha, bari ham yag ha. Bini saoh kuthai ni chá chorma dom sompoti rao pho saingmaimo se, sutu no mchehma rao pho bung saingmaimo se, jater jat bung saingmaimo se. Arpho bung saingmo le Israel jati rao no tuidulnai ni panda wo singrungma se bung saing ou, bichirungma se bung saing ou. Aro panda no Kchusoyang Isor bari khakchang ye, nung saing yama pho rinaiha, are ye Kchusoyang Isor ri ou. Singrungma pho no kplung khe ri ha, bichirungma pho no kplung khe ri ha. Amangthoh phi ya, brom bai sompoti pho nung no ang ri nai. Nung dei khe tre le purthimbi raja kroi ong nai se. Are ye Kchusoyang Isor Raja Solomon no kau ri ou. Amangthoh phi ya, ayu pho, nung se mpha tuinangmo dei khe tuimungma rao no khrih khrih khe, aini tuimungma rao no khrih khrih khe nung tui mi sing khe, aini kau dei khe no tong mi sing khe, ayu pho nung no klau khe nai. Are se Kchusoyang Isor Raja Solomon no srabo ri ou. Chung Bible por khe chung nuh ou. Abo dei kheno Raja Solomon le singrungma bai, akhe sompoti kplung ong ye bahcha ha. Mi sing khe Kchusoyang Isor se srabo rimo rao panda wo. Khe mangthoh phi aro chung siatma, Raja Solomon ni singrungma chung nuhkhouhmai ou, bung bichar khemo ni kautma chung nuh ou. Abo le tma hing sing khe, broi knoi sasaoh ni apheh seihlaimo ni kautma. Bo le aini bsa sei, tre keha broi bu hing, bo le aini bsa sei. Abo no bung bichar khemo ni kautma wo bini burdi no chung nuhkhouh ou. Solomon raja ni singrungma no chung nuhkhouh ou. Broi knoi phai ha, keha apheh no bo le aini bsa sei, bo le aini bsa sei hing ye Solomon raja ni thing yo tuibe ha. Solomon raja abo no bichar khe ye retma sei. Buktui le mma gboi so saikhouh ye retma. Arphuh wo Raja Solomon le tma khe phi? Broi knoi bu bahcha sa tong, bo le aini bsa sei, tre keha pho sa ou, bo le aini bsa sei. Arphuh Raja Solomon samo le tma hing sing khe, bo chrai no kchonoi khe taingso hoih di, brao no saoh bo akhe baoh hoih nai. Are ye Raja Solomon sa ou. Arphuh wo mma gboi so na le bsamo panda, maya no panda, mthoi ni mchu ya. Kchonoi khe khe thoi thanng nai ba. Mma gboi so chrihkhau ye sa ou, bung no ta mthoi phi si di, kchonoi khe ta khe phi si di bo chrai no. Abo bung no se ri si di. Are ye mma gboi so le chrihkhau ye bahcha ye sa ou. Tre keha mma gboi ya khe sa ou, ang pho mai ya, bung pho mai ya, kchonoi khe no khe mthoi thou. Are se mma gboi ha le, abo apheh no panda ma pho kha sa ya. Arphuh no Raja Solomon ta se la ha. Bo poila bahcha sanaiha, bo no ta mthoi di, tre keha no se ri di sanaiha, bung so se mma gboi le. Are ye bung no abo bsa yaphaih ye ri ou. Bodei khe ro chung uaingsouh nai mi sing khe Raja Solomon ni singrungma kplung se ha. Kchusoyang Isor bai khe ye singrungma ri mi, bung bichar gboima no khe mai ou. Akhe Israel jati rao joto rao pho bini singrungma no nuh ye lih ong yag ha. Khe mangthoh phi aro chung siatma, Raja Solomon ni singrungma no nai ni hing ye, hakchal ha ni Seba ni raja youhma Solomon ni singrungma tongmo rao no sini ye phai ou. 1200 mile asuh kchal ni yo phai ou. Bo se ro chung Bible pore khe mai ou, abo bung raja ni singrungma rao no nuh ye, akhe mangthoh phi ya Solomon raja ni nouh rao no, a mangthoh phi ya ro nouh wo muinai kongnai, abo joto discipline rao no nuh ye, brao thumo rao, raja ni ma khailai rao, chámung rao, akhe nungmo khuri rao, akhe muinai joto rao no discipline wang, wang, wang khe nuh ye, abo raja youhma bung obak ong ye thanng ou. Chung Bible pore khe mai bung phola kmam kho ye thanng ha, are ou. Phola kmam kho ye thanng. Raja ni bini discipline, bini singrungma rao no. Ami se khe wang, wang khe. Saokle mungdali ri phuh rao pho, Kchusoyang Isor no khakchang ye rimo ma rao. Bodeima rao no bung nuhphai ye, Raja Solomon ni hammo ma rao, bini singrungma rao, akhe nouh wo discipline rao, kaingmo, chumo, thumo, chámo, nungmo, akhe rangzag ruhphai pho kplung khe ma rao nuhphai ye, bung phola kmam ye thanng ou. Bodei khe se Raja Solomon ham ye, joto ni mkuh ye kláimo ma khe bung bahcha ye phai ou. Akhe chung Bible pore khe mai ou, Raja Solomon gbangma mti kautma rao, akhe rchamung boi rao pho no bung soi nang ou. Khe mangthoh phi aro chung siatma, bung gbangma paka nouh rao pho no bung tang nang ou, chung Bible pore khe chung mai ou. Khe mangthoh phi ya, bung paka nouh tangmo ma, mpha Dayud tangnang mai yama samung, Kchusoyang Isor ni kuarenouh, ba Jerusalem kuarenouh no bung se tang ye tuisa ou. Akhe abo Jerusalem kuarenouh le brekhe tang ye tuisa yag sing khe chung Bible pore khe chung detail khe mai ou. Bo se ang samchumo le tma sing khe, abo Jerusalem kuarenouh asuh jora wo naithao, asuh jora wo groinang khe snam mi, chor kate Jerusalem kuarenouh tangmo no nai ha sing khe, rangzag kha, rangzag niyal kroima bai khe se snam ou. Bodei khe se Jerusalem kuarenouh no tang ou. Rangzag niyal kroima bai se chor kate nai ha sing khe rangzag kha, rangzag se. Khe mangthoh phi ya ye, abo Jerusalem kuarenouh tangmo le keha sidar mphang, Lebanon ni sidar mphang bai khe se tang ou. Abo sidar mphang le aphuh ni so bari dam nang thaoh, mrouh thaoh naima mphang se, sidar mphang. Abo bai khe se abo Jerusalem kuarenouh no tang ou. Abo le buktui ni chi lakhouh ha sing khe, Turon raja Hiram se, brao ni Lebanon zaga wo se tong ou abo sidar mphang. Aro se raja Solomon se thanng saing ye, Turon ni raja Hiram thing yo thanng saing ye, khakchang ye ri yag ye se, abo sidar mphang bai asuh mtom, mphang pho mtom thaoh, dam nang thaohmo bai khe se Jerusalem kuarenouh no tang. Khe mangthoh phi ya ye, arphuh ni saoh wo le, ruhphai hing le dam se kroi kha. Mami, raja Solomon asuh jora wo chá mi, asuh jora wo bung gnang ong mi, rangzag kha rangzag se. Jerusalem kuarenouh tangmo pho rangzag kha rangzag. Ruhphai le dam kroi ong ye thanng mi, hloung maithao di se maiphi si ou, are Bible pore khe chung mai ou. Jerusalem wo le, abo ruhphai maithao thanngmo ma le, hloung no khosa lam di khe se, maithao thanng ha, are chung Bible pore khe mai ou. Bodei khe se Jerusalem kuarenouh no asuh jora wo naithao khe snam mi, chor kati wo rangzag niyal kroima bai khe snam ou, sidar mphang bai. Akhe hloung rao pho no, abo Jerusalem kuarenouh tangmo zaga, Moria hathái yo se tang ba. Aro zaga wo, rakhau ye ba bu ye, ruwa rao bai khe bu ye, atura bai khe tuh ye snam mai ya. Hloung rao pho, je zaga ni lahih bo aro ni chi se khroh khroh khe ra ye tuibi ou. Huhu chem chem khe ye abo, tangthai zaga wo mungha pho kroi. Mami sing khe Kchusoyang Isor ni kuarenouh tang mi panda wo mungha sobdo pho kroi khe se, ruwa ni khorang, korat ni khorang kroi khe se, abo no asuh jora wo naithao khe ye snam ye tuisa ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bodei khe abo Jerusalem kuarenouh no brao tangpai khe, bosi sni brao nang ou abo no tangthai yo, bodei khe brao tangpai khe, raja Solomon abo kuarenouh no khusanai panda bung prarthana khemo chung Bible wo pore khe chung mai ou. Bible bsing yo prarthana khemo bsing yo betha groinang thaoh ba kaham thaoh, bo raja Solomon arphuh prarthana khe ou. Chung Bible pore khe chung mai ou. Probu ni nouh no ba sbo tang ye tuisa mai nai. Nung no chaoh ri ye, nung no mchang ri ye, sorgo phongthou, akhe ro ha wo phongthou, keha pho nung no mchang ri ye, nung no chaoh ri ye, taohmai nai kroi. Are mi ang bo nouh taoh ha, ang bo nouh taohmo Probu nung zaga laphai di. Kchusoyang Isor nung zaga laphai di, nung tongphai di bo nouh wo, are bung prarthana khe ou. Ro wo joto suh chreh samo rao, saing samo rao nung yachaoh di. Israel jati rao mungdali rimo rao, nini saing samo rao no nung yachaoh di. Are ong ye raja Solomon arphuh prarthana khe ou. Bo Jerusalem kuarenouh bung aisa ou, Kchusoyang Isor no. Abo dei khe no Kchusoyang Isor abo Jerusalem kuarenouh bung yachaoh ou. Yachaohmo ni bthaima di chung Bible pore khe mai ou, chumui se phingphai khaoh ye abo Jerusalem kuarenouh wo kloh khaoh ye se, khlohphai ye se, aokchai rao sida samung tangmai ya ong ye thanng ou. Abo joto le tma hing khe Kchusoyang Isor tongphaimo ni keha mari se, china se. Kchusoyang Isor present khe abo kuarenouh wo tongphai ou. Chumui se khloh khaoh ye thanng ou. Kchusoyang Isor abo kuarenouh no accept khe ha. Bung soyang bung tongphai ha. Abo dei khe se Jerusalem kuarenouh thekatam khe tong ou. Aro se Kchusoyang Isor asra la ye tongphai ha. Bo se arphuh wo Kchusoyang Isor uchih Solomon bai khe malai ye kauma salaipai ou, ba warning ri ou, warning no chung hingmai ou. Raja Solomon uaini Kchusoyang Isor bai malai ou. Tei khe chung pore ha ne, Gibeon no mungdali ri phuh wo Raja Solomon Kchusoyang Isor bai malai ou. Abo mangthoh phi ya, boro bo bung kuarenouh aisa pai khe, arphuh Kchusoyang Isor Solomon raja bai khe malaiphai ye, imang di yo malaiphai ye, kau ri ou, warning ri ou. Nung se ang no yak bera ye, mtai rzang rao no klái khlum thanng khe, nrao no uchih ang sleing klái ri phi nai, gboing jati rao no thai sleing klái ri phi nai. Bo kuarenouh no ang buphai khui nai, bo kuarenouh zaga wo ang tong ya ong ye thanng nai se. Nang no kaoh ye thanng sing khe, tre ang no kaoh ye mtai zaga no klái ye khlum thanng sing khe, nang no ang pho kaoh ye thanng nai. Are hing ye, Kchusoyang Isor bai khe Raja Solomon no pho no warning ri ou. Bodei khe se chung Raja Solomon story no chung nuhsa phai ou. Abo pai khe, Raja Solomon bari chachuh ong ye bung tre dinga rao pho no kha ou. Dinga pho no kha ou. Abo dinga deing yo se bung kchal kchal zaga nching yo, rangzag ruhphai no bung thum thum ye tuibi ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, borsa ni bung rangzag tuibimo le bsa ka hing sing khe, talent 603 talent douh bung bodei khe bosi boi bung tuibi ou. Rangzag rao no. Are mi se Raja Solomon le bari gnang raja. Rangzag ruhphai bari betha rung ha bung. Deso deso ni se bung tuibi ou ne. Ro chung pore khe ma, talent 603 talent douh bung tuibi ou, bosi boi se. Bodei khe bung rangzag no betha gbang khe bung rung ha. Khe mangthouh phi ya chung Bible pore khe chung mai ou, bung le keha deso bai pho ron onglai ya. Bodei khe se tre tre deso rao bai pho sampam, tre deso rao bai pho khakchang khusi khe se tonglai ou. Abo khakchang khusi khe tonglai ni bthaima pho no tong ou, tole chung salaigra na. Raja Solomon ni bini bihih bangthaohmo ni kautma rao. Saisa kau. Bini bihih sroh se 700 kau. Akhe bini hihmlang khebu 300. Dalou khe saisa kau. Bodei khe bini bihih bangtha. Bodei khe bung khatungmo no bung ruhphreh ye bini bihih bangtha. Deso juda juda ni raja ni sayouh rao no bung tuibi ou. Bodei khe bini rani youhma bung khe la ou. Abo le buktui buktui deso nching phaing si khe, Pharan ni bsoih no pho bung la ou. Pharan ni bsoih no bung lamo dei no bung bsoih no maibimo thaohphi ya ye bung kau maibimo tong ou. Abo le tmai sing khe, Pharan rao le tre le Raja Solomon no le tre le tangsa ya, abo ma kau maibi ou. Khe mangthaoh phi ya, Moab ni sayouh rao no bung la ou, Moab ni bsayouh no, Moab raja ni sayouh rao no. Abo dei khe se bini pal ong ye tha Moab rao pho. A mangthaoh phi ya, Sidon rao pho no, Sidon ni sayouh rao no pho no bung la ou. Abo dei khe se sumudru burkong area wo pho no Raja Solomon kri tongma kroi ye tha, draomo mai ha. Mami bo Sidon rao bai pho hamlai ye tong mi. Khe mangthaoh phi ya, Amon ni sayouh rao no pho no la ou. Amon khe Israel jati ni east khaoh bai se tong ou. Abo dei khe se east khaoh bai pho no aroi maha phehlaimo kroi ye tha. A mangthaoh phi ya, Hiti ni sayouh rao no pho no bung la ou. Hiti khe mjang bai tong khe north khaoh bai se, Israel ni north khaoh bai. Abo dei khe se ajang bai pho no phehlaimo kroi kha. Yar mi chung uaingsouhma le kma, Raja Solomon ni bodei khe hih bangthaohmo, bini kurhih bangthaohmo rao le tmai sing khe, tre tre gboing raja rao ni sayouh rao no bung thum tuibi se, brao bai khe pal onglai ou. Kau khalai ou. Ron onglai ya tongma rao, phehlai ya tongma rao, tangsalai ya tongma rao, bodei khe kau khalai ou. Yar mi se Raja Solomon ni saoh le keha bai pho no ron onglaimo ma chung nuh ya. Ron onglai ya. Bodei khe tre tre deso rao bai pho, bodei khe se mililai ye tong. Bo se ro chung uaingsouhma. Gboing jati rao no bung hih khe la thanng ha. Tre gboing raja ni sayouh rao no bung hih khe la ha. Abo ni se kma suhphai ha lai sing khe, abo bung hih khe la tuimo rao joto brao janja ni mtai rao pho no Jerusalem wo tuibi ha. Chung Bible pore khe chung mai ou, Sidon ha rao ni mtaiouh Astoret no pho no tuibi ye phai ha. A mangthaoh phi ya Moab ni mtai Kemos no pho no tuibi ye phai ha. A mangthaoh phi ya Amon ha rao ni mtai Milkom no pho puse ye thanng ha. Bodei khe se tre tre gbangma bung la ye tuimo sayouh rao, sasaoh ni mtai rao no pho no tuibi ye phai ha. Bodei khe tuibi phai di se tong dei tong dei yo khe, abo Raja Solomon pho se abo mtai rao no klái ye khlumsa ma thanng. Klái khlummo thaohphi ya ye, pusemo thaohphi ya ye se, brao ni baoh panda wo pho no kuarenouh tangsai ri ma thanng ha. Chung Bible pore khe chung mai ou, Moab ni naisleh songhama mtai Kemos ni panda wo puse thaima nouh keha ma tang ha. A mangthaoh phi ya Amon rao ni naisleh songhama mtai Molek ni panda wo Jerusalem ni salka khaoh bai khe ye puse thaima nouh tang ye ma ri ha. Bodei khe se tre tre mtai rao ni nouh tang khoi ri khoi ma thanng ha. Chung si ou Raja Solomon le Kchusoyang Isor no klái ye khlumnaiha, krinaiha, Kchusoyang Isor no moinaiha, Kchusoyang Isor ni kuarenouh no tangnaiha se. Bung tong dei tong dei bai khe, bung hih khe lama rao bai khe, abo bihih rao bai khe solemo bai khe se bung mtai rao no klái ye khlumsa thanng ha. Khlum dei khlum dei se ba khe brao ni kuarenouh torko se tangkhoih rima thanng, mtai rao ni kuarenouh, mtai rao no pusema ni nouh torko se Jerusalem sam rao wo se, Jerusalem kuarenouh ni salka rao se tangkhoih rima thanng ha. Bodei khe se Jerusalem wo abo ong naima souhphai thanng. Kchusoyang Isor naislehmo samung, abo no se Raja Solomon tong dei tong dei yo bung tangsa ye hingsa ye thanng ha. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Are khe kma ha lai sing khe Kchusoyang Isor gingsa ha. Bung kau ri toingmo tong ou. Nrao se ang no kaoh ye tre mtai rao no klái khlum ha sing khe, ang le nrao no sasti ri nai se. Nrao no ang le bu nai se, Kchusoyang Isor kau rimo tong ou. Yar mi Kchusoyang Isor Raja Solomon no gingsa tha, chá yag ya ong tha. Ma mi sing khe, Kchusoyang Isor ni mkoih yo tma le hamyama. Tai se yaphang Dayud raja, Kchusoyang Isor no mung ye tongnaima, Kchusoyang Isor no kri ye tongnaima, abo no yak bera se Raja Solomon le mpha tangnangmo samung rao no tang ya ye se, Kchusoyang Isor kma le gingsamo samung, mtai rza no se bung klái ye khlumsa tha. Ro chung uaingsouhma le tma nai di, Raja Solomon le burdi kroi ya, phaing kroi ya, singrungma kroi ya. Bini singrungma bai khe se bung philokma wo bung souhphai ou. Bini singrungma no bung tuikhlai ye, bung ha ni sai rao no bung la ha, brao bai hamle ye tongma. Ai abo dei khe lamo di se, abo bini singrungma bai khe se bung khatungmo bai khe se, bung hamyagmo bai khe lamo ma manoi bai khe se, bung no solemo wo tuibi ou. Hamyama jila kha bai aste aste khe bung yapri se ma thong. Poila poila le bung klái ye khlum ya. Poila poila le bung brao ni panda wo, mtai rao ni nouh tang ye ri ya. Bo se tong dei tong dei bai khe tang ri ya yag ya ong tha. Bodei khe se bung pap samung wo bung klái ye thanng. Are sing khe Raja Solomon ni sutur bahcha ha. Kchusoyang Isor Raja Solomon ni sutur bahcha ri ha. Chung Bible pore khe mai ou, Edom ni brouh Hadad no bahcha ri ha. Khe mangthohphi ya ye Raja Solomon ni samung tui ye tangnaiha Jeroboam pho se bini sutur khe bahcha tha. Ma mi sing khe Jeroboam no keha duari bai khe saphai ou. Abo duari khebu Silo ni brouh Ahija hingna duari se. Bung bai khe se bo Jeroboam no saphai mi. Israel panji sungchi no le nung no baoh ye ri nai ha Kchusoyang Isor le. Are se bo duari ha bai khe saphai mi, Jeroboam pho raja ni birudde khe bahcha tha. Bo se chung uaingsouhma, Raja Solomon bung raja ong tong kso le bini raja chámo no buphai ye khui ya. Chung Bible pore khe mai ou, abo le Raja Dayud ni baoh panda wo kaurimo tong se, Raja Solomon bung raja chámo no buphai ye khui ya. Dayud ni baoh panda se, Dayud no kaurimo tong mi Kchusoyang Isor. Yar mi se raja bung thoi ya ksuha le bini raja no buphai ye khui ya. Are khe Raja Solomon bung bura kha ye bung thoi ye tha. Bung thoipai thanng phuh khe, bini bsala, abo khe Rehoboam hingma. Rehoboam hingma se mpha ni bislái bung raja chá. Bo se arphuh ni brouh rao Rehoboam no sa ou, chung mpha sung no chung tax ribi ou. Taoh le chung no tax rimo ni sa le chung no phiouh di. Tuima tuimo ni kautma. Bo se Rehoboam le tma khe la, apa tax lamo ni slái tre bara se ang nang no tax la nai, are hing ye tax la ou. Yar mi se arphuh khe Israel 12 panji kaohlai ye tha. Kha khebu Jeroboam hingma bung ha tui ha, abo le mja kha bai hing khe, Jeroboam khe Israel ni 10 panji no tui ye, bung Kingdom of Israel hing ye northern part kho bai bung raja chá tha. Tre kha khebu knoi panji no tui ye, abo khe Jihuda panji bai Benjamin panji se, brao khebu Kingdom of Judah are hing ye south kho bai, Israel ni south kho bai khe ye brao ha tui ye kha ye tha. Bodei khe se Israel jati rao kaohlai ye thanng ou. Kha khebu Jeroboam raja, abo khe Kingdom of Israel are hing ou. Tre kha khebu Rehoboam, abo khe Kingdom of Judah are hing ou. South north khe brao kaohlai ye tha. Abo pai khe ro chung siatma, Rehoboam raja, bung raja chámo bosi ba kaphuh wo khe, Aigupta ha ni raja, raja Sisak hing na se Jerusalem wo bu ni phai ha. Ma mi sing khe, Rehoboam pho Kchusoyang Isor ni kriyama raja khe bahcha mi. Abo dei khe Kchusoyang Isor ni kriyama khe bahchamo panda no, Aigupta ha ni raja, raja Sisak hing na se Jerusalem wo bu ni la phai ha. Abo dei khe se joto suh raja Solomon juga nangmo rao no rangzag pho ruhphai pho joto thum ye tinang tha. Akhe raja Solomon bung phui snam nangmo, rangzag bai khe phui snam nangmo, abo torko se tinang khaoh ye tha. Abo ni bislái Rehoboam pitol bai khe snam ye phui no snam ye ri ou. Bodei khe ro chung uaingsouhma le kma, raja Solomon bung tang deramo bai khe se, bung kakromo bai khe se, bung joto suh jugamo rao, rangzag ruhphai abo joto jugamo no Aigupta ha ni Sisak hing raja bai khe se thumpai ye tinang ye thanng. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, raja Solomon ni story no chung nai ha sing khe, chung kma no mchi nai. Kchusoyang Isor kau rimo ni kau ong ye bung pheh thanng se. Tai se yaphang tei pho chung pore le ha na, tuimung ri snammo chung nuh ou. Kchusoyang Isor kau rimo tong ou, raja ongnai rao le, brao le keha ni bade wo brao le hih gbangma khe ma la nai ya. Are sing khe brao ni bkha pheh ye thanng wanou. Bkha pheh ye thanng nou. Raja Solomon bung pap bo bung klái ye thanngmo le, bung burdi kroimo ni phung ya, keha bai khe ronlaimo mthaima phung ya. Bini phaing kroimo ni phung ya, burdi kroimo ni phung ya. Bung sinaiha ong yamo ni phung ya, bung le sinaiha, rungnaiha, gyan burdi nangthaoh ha se. Bo se bung khatungmo no bung la tuimo, abo khatungmo bai khe se, bihih rao bai khe se bung no hamyama jila khaoh ye, pap ni yapri khaoh ye bung no siri tinang ou. Akhe rangzag ruhphai ta rung di hingmo ma. Raja rao le rangzag ruhphai sasaoh kutheh ni bo panda ta rung di hingmo ma. Rangzag no bung betha rung ou. Rangzag no bung betha suthuh ou. Sompoti no bung suthuh ou. Abo dei khe ongnaiha raja, thaoh suh phuh le bung kroi ongkhlai ye thanng ou. Joto suh bung jugamo, bini saoh wo se, bini khe tinang ya pho, bini bsa ni saoh wo le raja Sisak bai khe se lo tinang pai ye tha. Bodei khe se bukcha ong ye thanng ou. Yar mi chung uaingsouhma le tmai sing nai di. Raja Solomon bung thaoh suh phuh wo bung boi soimo tong phrungnaiha are ye. Bung joto suh bung mehsa bai ye phaimo ni yakgu experience phuh wo bung soimo se, bung thoi tui tui phuh wo soimo ma are hing ou, phrungnaiha boi. Chung betha pore nangmo se. Brouh ni thangmul no tui ye bung soi ou. Phai di chung keha kautang pore chung haigana bung sa ou. Phrungnaiha bsung sungnaima ni tang 10 bai tang 11. Akhe aini mkoih bai khatungmo suh ang maipai ha, aini bkha no tongthao ri toing yag naima ni mungha no pho mairi ya ye toing ya. Tma hing khe, ang dugu khemo ni bthai yo se aini bkha le tongthaomo bthai mai mi. Akhe bo se ang jesuh dugu khemo ni maimar ong mi. Abo ni khe aini byak jesuh tangmo bai abo samung wo aini dugu khuimo no choung ye naiphi ha, akhe nai di, pah se chuh yama se, akhe nouhba no rom ni ruhphreh dei se, akhe sal ni tola wo tongnaima le mungha kamaimo kroi se. Ro chung pore khe mai ou. Bung joto suh bung khatungmo, bung khabaimo le mungha pho kmam ri ye toing ya are. Grep blung de, bagan de, akhe hihmlang rao, bini bihih rao, cháthao nungthao, akhe rangzag ruhphai, abo joto bung mai mchumo rao no bung kplung khe bung khe ha. Arphuh bung kma ma sa, ro chung pore khe mai le na. Pah se chuh yama se, are. Nouhba bdu no rom ni ruhphreh dei se, kathouhmo kroi, are sa ou. Pah se chuh yama se. Bung joto suh mai mchumo no bung kathouhpai nai ha, chuhthaohpai nai ha, arphuh bukcha ong, pah se chuh yama se. Kamaimo kroi, nouhba bdu no rom ni ruhphreh dei, ma rom ya ongmo dei. Khaphang wo khakhomma kroimo ni kautma ro bung sa ou. Nai di ro chung uaingsouhma. Bo kautma bari kthuma kautma se. Raja Solomon bini experience ongmo ni kautma no bung sa ou. Tai se yaphang Kchusoyang Isor bai khe bung srahlai ye, Kchusoyang Isor no mung ye tong phuh le, bini khaphang tongthao, khakchangmo bung kplung se. Bo se bung tong dei, tong dei bai khe, bini bihih rao bai khe solemo dei, bung Kchusoyang Isor bai khe kaohruh, kaohruh thanng le bini khaphang bukcha ongruh. Khaphang bukcha ongruh, ongruh khe khakhomma kroi. Are se bung thaoh suh bo bung ma sa ha. Purthimbi yo ang jater jat khe ang chánaiha, chuhnaiha, ang gyan nang, singrungma nang. Mungha pho kmammo kroi ha. Ang pah no khepai nai, arpho pah bukcha se, pah chuh ya ma se. Nouhba bdu no rom ni ruhphreh mi dei se, are sa ou. Are ro chung uaingsouhma le kma, ro chung thema chung betha uaingsouhma le, brouh rao le arno Kchusoyang Isor no mai ya sing khe, brouh ni khaphang le khakhomma kroi. Brouh rao ni phola le Kchusoyang Isor no mai khe se khakchangmo tong ou. Aro se Bible scholar rao bai le sa ou, brouh ni bkha wo le, brouh ni bkha wo khuitoimo maha bukcha zaga tong ou, are sa ou. Abo bukcha wo le nung joto suh dhon sompoti pho rung sing di, nung khathoimo manoi de, abo joto suh pho rung sing di, nung chamchumo manoi pho rung sing di, abo le splung mai ya, are sa ou. Abo keha bkha wo bukcha zaga khuitoimo ma le Kchusoyang Isor keha se fit ong nai, zaga chaoh sing nai, bung keha se khroh ong nai. Bung no khui sing ya mi sing khe abo le bukcha bukcha se. Are hing ye Bible scholar le sa ou. Ma mi sing khe bo Raja Solomon ni thangmul wo pho chung nai na. Bung bukcha ong ye thanng ou. Mungha kmamo kroi khe tong ou, bini mkoih bai khe naithaomo, bini mkoih khe mai mchumo kmam ri ye toing ya, are sa ou. Pah khepai nai ha. Arpho abo bukcha zaga wo bung Kchusoyang Isor no bung kaoh ye thanng mi. Kchusoyang Isor ni mkoih yo bung pap samung tang thanng mi. Abo bukcha zaga khali ong ye thanng mi. Bini thing yo maha khakchangmo kroi. Pah se chuh ya ma se, are sa ou. Nouhba bdu no rom ni ruhphreh mi dei sa ou. Ma rom ya. Are mi ro chung sima chung joto chung khathoinai rao, purthimbi ni joto chaohsa phoihsa no ruhphreh rom di. Pah phang maipai di, arpho nini khaphang wo khakchangmung boi chrompha tongnaima, abo khakhomma ri nai ha. Abo se nini khaphang wo kroi mi sing khe, nung le bukcha nai se. Abo Kchusoyang Isor keha se fit, abo Phola Kthar keha chouh se, nini khaphang ni khuitoimo bukcha zaga wo le khroh ou. Abo no chung uaingsouh nai no. Chung Kchusoyang Isor bai khe kaohlai ha mane, chung le khakchangmung boi kroi. Nouhba bdu no rom ni ruhphreh mi se ma rom ya nai se. Pah se chuh ya ma se, are sa ou. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, Raja Solomon pho thaoh suh le bung si mi se. Bung experience ongpai nai naiha se. Pah no chang ye naipai naiha se. Are mi se bung ma sa na ha. Nouhba bdu no rom ni ruhphreh mi dei se, are sa ou. Amang thohphi ya thaoh suh bu wo bung sanmo kautang keha pore se ang bo kautma no mthaoh nai. Phrungnaiha bsung 17 ni tang 13 ni tang 14. Paithaohmo kau khe, Jisu ni kautma le khna yag ha. Isor no kri di, bini kau rimo no tui di. Tma hing khe, bo se brouh ni jesuh tangmaimar. Tma hing khe, Isor le kaham de, hamya de, jesuh khau ye tang yagmo no pho pah bichar khepai nai sei. Ro pore khe chung srai khe ma. Thaoh suh bung sanangmo kautma se. Bo experience ong ye naipaimo se. Thaoh suhmo kautma le kma, pah ni kautma no khna yag ha. Bung sa ou, Isor no kri di, are sa ou. Akhe Isor ni kau aing no tui di, are sa ou. Isor no kri man kautma no bung sa ou. Akhe bini kau rao no, bini tuimungma rao no, Kchusoyang Isor ni kau aing no hing ye tongman kautma no sa ou. Ma mi bung se abo ni kaphleh ye thanng se. Kchusoyang Isor ni tuimungma rao no bung kaphleh ye thanng ou. Kchusoyang Isor no bung krimai ya ong ye thanng ou. Kchusoyang Isor no krimo le bara samo thanng singmo ma se. Kchusoyang Isor no asra lamo se, kri ye khaihmo ya. Bini thing yo snaih thongla, yathing yakaru khe lamo se. Kchusoyang Isor no kri di hingmo le, samo thanng singmo se. Bo se Raja Solomon samo thanng sing ya ong ye thanng ou. Akhe kau aing yo pheh ye thanng ou. Are mi se bung ma sa ou. Khau ye tangmo de, kma de, joto no Kchusoyang Isor le bichar khe nai se are. Bichar khemo ma bsing yo bung pho kláising thanng se Raja Solomon pho. Are mi se bini thing yo khakhomma kroi ong ye thanng ou. Are mi chung Bible pore khe Raja Solomon bkha sláimo ma le chung nuh ya. Arpho ang uaingsouh ou, bung thaoh suh phuh le bung regret ong ou, bung khatongthai ya ong ou. Bini khaphang le Kchusoyang Isor ni thing bung khoma sainang khna ya ni khaphang uaingsouh ou. Ma mi sing khe ro chung pore khe mail ni thaoh suh phuh le bung Kchusoyang Isor no kri di, are sa ou. Bini kau aing no tui di, bini tuimungma rao no tui di. Ma mi sing khe Kchusoyang Isor le joto no bichar khe nai se, bo no chung uaingsouhma. Are mi khakchang ha, tini Solomon ni kautma bini story no chung salaimo ni deing yo nrao bchinai asa khe ou. Tini chung salaimo ni deing yo, ang gothoimo bai chámo ni deing yo chung no bchi mai nai ba khe samung wo phrang mai nai. Kchusoyang Isor srabo kta kri nung thou. Khakchang ha.